хилла кхарна, элча реза хилла кхарна, устаз реза хилла. ТӀаккха иштта вовшах хьош хилча хаза ду, вовшах накъосталла деш хилча. ЧӀогӀа дика ду. Хьажал. Ручник я юй-те цхьана баьхча, лоцуш ма яц кхин ручник. Вай дан ма ду, дан ма ду вай дуй, хьуна цхьана баьхча дена. Вай хьал иштта ду, вай мохк иштта бу, вай адам иштта ду, Аллаху, Аллаху акбар. Прямо на ходу ремонт. Прямо на ходу. Ага. Ага, ага, тӀе, во, во, во. Жим жав тоьхна. Жав яцара, дика тоьхна. Ага. Ага. Ро, шлица чу ца йоьду шу те, тӀаьра шлица нисичи? ХӀара оцун чаккхе яла езаш, ага. Яла езаш яц иза. Хаза хӀокхунна кӀел яла езаш. Ручник яц боху дӀатесна. Ой, дӀа ма тесна. Чу хени хьажа? И барс лиш. То редуктор чу нисъелла. Ага. И подшипник минци чу ян гуш яц цигахь? Ага. Дика ду. Кера, и хьовзо еш ю баха. Во, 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 шлиц. А, во, во, во. Жим гӀо деза, мо тоьхна зелим. Во! Да, да, иштта хьалха белхий болчун баккхийчара дагон попурташ. ХӀай, хӀай, олура. Цунна дина. ХӀай, хӀай, ТӀаьхӀир. А, во, во, подшипник чу йоьдуш цуьнан. ХӀаъ, чекх ца яьлла хӀинца. Чекх ца яьлла. Шайба йоцуш. Хьовзо яра, хьало. Супер, Мухьаммад, дневной свет ма ю. Валла билла. Эла. НовкъацӀа йоьшуш хилла-кх массо а хӀума, доккха хӀума а ду иза, массо а хӀума новкъацӀа йоьшуш. О, во, цхьаъ чекхъяьлла. Жим гӀоьртан, жим дилакхахьа, эццахь гучуяьлла. Юха, юха е, хӀа, о, юха е, та гучу, во, во. Во, гучуяьлла. Шайба а йоцу, тӀе озар ю вайн. Шайба тӀе оза, жим тӀе яьлла хӀинца. Да, шинца тӀе оьзда, важа шиъ тӀе яха. 17.